Ayah minta boleh? Nggak boleh. Nggak boleh. Kenapa ayah minta nggak boleh? Acok. Hah? Ya acok. Nanti acok. Iya. Apa acok? Hanya acok. Oh, batu. Kok acok? Batu. Bacok. Ah, bukan acok. Bacok. Ah, batu. Emang kalau Pira yang makan nggak batu? Iya apa? Iya, Pira yang makan batu enggak? Iya. Batu ya udah jangan dimakan ya. Ayah boleh? Nggak boleh. Loh, ayah batu. Udah acok. Adik berarti adik pun batu lah. Jatuh. Kalau ayah batu berarti adik batu. Berarti nggak boleh dimamam. Ya kan? Berarti disimpan aja ya.